Nang penting pakai ilmu. Daripada banyak ibadat tanpa ilmu, lebih bagus biar sedikit amal tapi dengan ilmu daripada banyak amal tanpa ilmu. Nah, di sinilah duduknya kita disuruh menuntut ilmu supaya ilmu itu nang menjadi ruh daripada amal itu. Ruhul amal, ruhul amal itu, ruh urang beramal itu adalah ilmu. Sedangkan al-ilmu nur, ilmu nang menerangi di dalam beramal itu. Rawahu Turmudi wa ghairuh. Mun urang nang kada bailmu, Allahu Akbar, put bakantut. Terus dia sembahyang. Nang sibuk siapa? Nang di higa bawa kantut. Tapi mun nang bailmu, batalnya. Tapi itu madhab Syafi'i. Ada ja pang jua nang madhab nang lain tu nang kada batal bakantut tu ada jua. Tapi gerok parut batal. Nah, kita madhab nang arbaah tu kan macam-macam. Ada nang Imam Syafi'i kalau bakantut kada, bakantut batal. Tapi madhab lain, Imam Syafi'i bakantut batal. Ada imam lain nang bakantut kada batal, tetapi kalau nya parut gerokan batal, ada jua. Nah, kita kada boleh talfik, kada boleh maambil samuaan. Iya bakantut kada batal, ya gorok parut kada batal, guring kada batal, berarti kada babatalan salamanya pabila baudunya. Makanya kada boleh kita maramu, talfik tu maramu. Jadi amun yang ini, ini aja, ini, ini aja, kada boleh kita umpat, kada boleh kita mau meramu semua tu. Makanya ikhtilaful a'immah rahmatun. Bersilih pendapat antara imam-imam itu, nang mazhab arba tu menjadi rahmat lawan kita. Tapi kada gasan baanuan, kada gasan bahual. Oh, aku ini, ini umpat di sini, aku di sini. Jadi kita kada saling menyalahkan, ilmu tu luas karena rahmat daripada ulama tadi banyak. Cuma kada boleh diambil semuaan. Cuma tetap kita menghormati. Subuh bakunut Imam Syafi'i. Imam lain ada nang kada bakunut. Nah, silahkan aja. Mau handak, nya kunut tu kada wajib jua. Sunat ab'ad, tapi bujur kada wajib. Imam Syafi'i jadi sunat ab'ad, bapahala. Jadi kita membayang nang maangkat tangan subuh, masa koler banar maangkat tangan nang bubuhan Imam Syafi'i nah, nang mutabaah lawan Syafi'i nah. Umpat ini. Cuma nang urang kada bakunut jangan disalahakan, biar aja inya. Biar aja urang nang itu kada bakunut, biar aja. Dan nang urang nang kada bakunut jangan menyalahkan nang bakunut. Apalagi nang wani madahkan tu kadada hadisnya. Wah, ikam aja hanyar hidup. Ikam kada bakunut, tapi bakunat. Nah, makanya penting banar beilmu tu penting. Jadi tujuan beilmu banyak tu apa? Supaya jangan mahina orang, jangan menyambati orang, jangan maanggap orang tu tasalah. Paham lah? Jadi kalau banyak ilmu, man kasura ilmuhu, man qalla ilmuhu, ujar Imam Syafi'i, kasura i'tiraduh. Siapa nang sedikit ilmunya banyak membahas-bahas. Jadi amun sudah tahu orang nanya, oh, ada ilmunya ini. Jadi baik sangka. Jadi kita ini merasa, oh, itu ada, itu ada karena ada ilmunya. Karena ilmu Allah Ta'ala itu luas. Tapi amun sedikit ilmu, boh, itu haram nang itu. Terus, nah, lalu orang soal ini sebutin aja ilmu nang kayak katak di dalam kelambu. Loncat, loncat, loncat. Iya kah? Jadi orang ketumbas, ini syirik, ini bid'ah, ini haram. Nang orang bilang salah barait. Nah, ini tuh menunjukkan kebungulannya kada tahu. Luas ilmu Allah Ta'ala tuh. Cuma ada ilmu tuh nang kawa dikisahakan ke orang umum nih. Ada nang kada kawa dikisahakan ke orang. Namun nang kada kawa dikisahakan ke orang, kena kacau. Orang nang takajut-kajut kena, oh, bilang. Nah, dia kawa banyak ada jua nang kaya itu. Ilmu nang kada kawa dikisahakan untuk umum ada. Ya kah? Ada jua nang dipadahakan umum. Nah, nang kaya fardu kifayah tu boleh, nang kaya sembahyang mayit tu nah boleh, sembahyang kada baudu boleh. Urang mati tu boleh kita menyembahyangkan mayit tanpa wudu boleh. Asal bersih daripada najis. Pakaian bersih, anu bersih, lalu kita kada baudu boleh. Karena mahalnya doa. Tapi amun kita bagusnya baudu jua. Karena al-wudu tu nur. Kalau terpelipit, boleh kada baudu. Mintu tu kisahnya. Lalu ada orang kada baudu barannya. Disalahakan lah, kitabnya ada. Cuma kita bukan disuruh untuk sembahyang mayit kada baudu. Berwudu kita. Cuma andai kata, kan luas ilmu, oh ada pendapat nang kaya ini. Jadi rahmat, musia handak baudu, banyu habis. Sedangkan jamaah banyak nang handak menyembahyangkan mayit pariannya. Menunggu baudu lambat. Sudah kada bauduan kada apa. Nah, cuma waktu sembahyang kada boleh baudu. Sembahyang kada boleh bau. Ya kalo? Kecuali sebelum sembahyang hanyar handak baudu, baudu. Waktu sembahyang tidak boleh berwudu. Allahu Akbar. Batal sembahyang. Itu. Paham ya, Pak? Ini bagus berilmu jua pada kada. Qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina ya'lamun. Nah, itu penting supaya nyaman. Ilmu itu kan nur, lampu, cahaya. Nang cahaya di dalam itu pinandu. Ni nang boleh, nang kada. Ni nang haram, ni nang kada. Nang ini manuakan. Karena ini sudah ilmu itu ta'alluq sudah mengetahui sudah kepada maklum itu yang diketahui. Adapun nang di dalam al-ilmu fis sudur la fis sutur. Ilmu tu bukan di tulisan, tapi ilmu tu di dalam dada. Karena nang membaca tulisan ini ilmu nang di sini. Tahunya di sini, nang ini jua nang paham. Ini alatnya aja, syariatnya aja. Nang ini jua nang iyanya. Cuma amun kada bebuku, kawalah kita di sini. Oh, tapi asalnya ini di sini jua. Ilmu-ilmu nang ada ini asalnya di mana? Di dadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulama-ulama itu menulis ilmu nang di sini mengambil daripada ilmu nang ada di dadanya Rasulullah. Sahabat mengambil ilmu liwat dada Rasulullah. Dada Rasulullah ini ilmu dikeluarkan oleh Nabi, dicatat oleh sahabat, dibukukan. Asalnya nang ini di sini. Di sini siapa? Di sininya Rasulullah. Rasulullah menunjuk kepada siapa? Kepada sahabat. Nang dari ilmu sini deh, sahabat kepada tabi'i, kepada tabi'in, tabi'i tabi'i tabi'in, sampai kepada guru-guru kita ulama. Berarti kita semua mengambil ilmu nang datangnya di dada Rasulullah. Di dada Rasulullah itu ilmu, ilmu nang di situ dari Allah, dari Allah. Adakah keluar daripada Rasulullah? Quran 30 juz, di mana andaknya? Di dada Rasulullah keluar. Dibahasakan dengan bahasa Arab. Caranya ditulis dengan bahasa Arab. Nah, ditulis, dianu, dibukukan di daun-daun apa tuh, di daun-daun kurma bahari, di kulit-kulit. Karena asalnya di dada Rasulullah. Karena Allah Ta'ala langsung menunjuk kepada Rasulullah. Lalu diunjuk, lalu Jibril datang. Jibril ini betakun dua Nabi supaya mendapatkan caranya aja. Caranya nang di hati pian tuh nah. Nah, ini bahasakan bahasa Arab. Nah, lalu bahasa Arab di Quran tuh jadi wahyu. Ya kah? Wajib dimuliakan. Quran tuh wajib dimuliakan. Karena itu isi daripada dadanya Rasulullah. Quran nang ada ini isi daripada Quran nang ada di dadanya Rasulullah. Nang di dada Rasulullah tuh qadim. Dari Lauhil Mahfuz. Artinya dari Allah Ta'ala. Kada kawa dikisahakan itu, kada ada huruf, kada ada suaranya. Cuma sidin paham, ditulisakan dengan bahasa sidin. Karena sidin orang Arab. Makanya mulia orang Arab itu, karena Nabi kita orang Arab, Quran bahasa Arab. Cobanya Nabi kita orang Madura. Bahasa Madura Quran. Jakanya Nabi kita orang Bugis, apalagi Nabi kita orang Banjar, maginnya bahasa Banjar. Cuma Nabi kita orang Arab. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan. Kami turunkan Quran tu dengan bahasa Arab. Kenapa? Karena bahasa Arab tu nyaman dilagukan, nyaman ditajwitakan, nyaman dipahami. Wah, nyamannya bahasa Arab. Coba Allahu Akbar, nyaman. Adzan aja bahasa Arab, nyaman kalo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyaman. Coba kalau bahasa Banjar. Allah ganal, Allah ganal. Datang Bugis, Allah maloppo, Allah maloppo. Ketawa nang lain. Bugis bang, Banjar ketawa. Banjar bang, Bugis ketawa. Lu kada paham masalahnya. Datang Kutai, Allah pore, Allah pore. Datang bakajal Jawa jua, Allah gede. Ya kan? Lalu kada rami. Lalu tengah-tengahnya Tuhan maandaki bahasa Arab. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Coba, Allahu Akbar kabira. Sembahyang. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira. Nyaman. Coba. Allah maloppo. Segala puji bagi Allah. Kan macam-macam bahasa-bahasanya, kada paham kita bahasa Bugis, bahasa macam-macam. Maka diandaki bahasa Arab. Nah, itu makanya Quran itu di dalam hatinya, di dalam dadanya Rasulullah. Ya. Adakah manusia, makhluk yang seperti Nabi Muhammad? Jawabannya tidak ada. Nah, itu nang pacang kita dapati kena di akhirat. Nang pacang kita datangi Nabi Muhammad, nang pacang kita kurubuti barataan supaya kita selamat di dunia sampai ke akhirat. Bakarubut lawan Nabi, Nabi kena nang mengenalakan kita lawan Allah Ta'ala. Lalu nyaman ai, munnya kita kada liwat Nabi, liwat mana kita mengenal Tuhan? Handak badapat Tuhan, jalur mana? Mun jalurnya kada kawa, kada tahu, sedangkan nang tahu lawan Tuhan Nabi Muhammad. Nah, itu masalah selesai dah, masalah itu. Kemudian qawaidul iman, menyeling dulu sebelum fikih, sidin pengarang qawaidul iman, kaidah al-qawaid, al-qawaidu jam'u qaidatin. Jadi qaidatun, qaidatun, qawaid jamak taksir, yaitu pengumpulan daripada jamak daripada kaidah. Kaidah wa hiya qadiyatun kulliyatun. Tuntutan samuaan, yuta'arrafu minha, yang dikenal dengan tuntutan itu, ahkamun juz'iyatiha, hukum-hukum juz'u qadiyah tadi, kaidah. Wal imanu at-tasdiqu bi kulli ma alima. Bermula iman itu membenarkan dengan tiap-tiap sesuatu nang alima, yang mengetahui, ya, bid darurah, tanpa belajar. Iman itu tanpa belajar, pemberian Tuhan dan dibenarkan. Apa yang ketahui? Ma alima maji ar-rasuli bih, akan datangnya Rasul, bihi, dengan dia sesuatu, membawa sesuatu itu, min indillah, sedangkan sesuatu itu dari Allah Ta'ala. Lalu ngarannya wahyu. Wala yu'tabaru, dan tidak diiktibarkan itu tadi itu, nang tadi itu, nang maji'ar rasul itu, illa ma'at talaffuzi, iman itu diiktibarkan, tidak diiktibarkan kecuali ma'at talaffuz, beserta ia mengucapakan, bisyahadatain, dengan dua kalimat syahadat, minal qadiri, bagi orang yang sanggup membaca itu. Kalau orang bisu kada kawa membaca itu. Jadi buktinya orang tu beriman, percaya, membenarkan apa-apa dengan sesuatu nang tiap-tiap sesuatu nang alima, inya mengetahui dengan darurat, tanpa pemikiran, langsung dari siapa? Nah, akan sesuatu yang datang dari Rasul, sedangkan Rasul dari Allah membawa barang tadi, membawa sesuatu itu, maka membuktikan kita beriman dengan nang dibawa oleh Rasulullah, maka kita melapaskan, mengucapakan dua kalimat syahadat bagi orang yang kuasa. Lalu bukti kita beriman, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya kah? Bagi nang kuasa, mun nang kada kuasa, baungguti jadi aja urang bisu. Kada kawa dipaksa-paksa urang bisu. Asyhadu alla, kada kawa. Bapaksaan. Paling urang banar. Sakemampuan yang kuasa. Atau urang nang masuk Islam, kada kawa pang langsung disuruh fasih banar guru ai, ini ai, kada kawa lah. Ini urang Cina masuk Islam atau urang siapa masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah. Jangan dipaksa-paksa. Asyhadu. Acatnya. Asyhadu. Acatnya. Jangan dipaksa-paksa, sudah acat ke apakah, yang penting ada du-nya, asyhadu, acadu inya, acadu. Inya kada kawa asyhadu, nya acadu, acadu. Memang muntungnya nang kaya itu, urang masuk Islam. Sudah seadanya, jangan dipaksa. Asyhadu, jangan. Bapaksaan kena timbul kada jadinya baislam. Iya kah? Asyhadu, acadunya. Alla, alla ilaha illallah, ilalahnya. Nah, hasil aja boleh aja sudah. Nang penting dua kalimat wa acadunya. Anna Muhammadar Rasulullahnya. Jadi aja sudah. Kena imbah sudah baislam, dimandii sunat ya kalo. Nah, imbah itu hanyar kena. Ayu ja dibagamatan, dilajari. Inya masih mualaf masih. Amun jadi guru bakakarasan, asyhadu kada jar. Acadu, kalau pina munyaknya jadi sudah kaya ini. Nah, ya. Dan wajib disegerakan urang baislam tuh. Jangan menunggu kena. Ulun baislam jar. Ya, saksinya ada, sudah. Ikam dipaksa kada? Kada. Ulun rekam itu, sahadatakannya lagi. Jangan dilambatakan. Musti inya lambatakan, mati inya, kasihan, tanggung jawab kita, inya belum bersahadat, ya Allah. Nah, itu. Nah, itu asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna. Jangan bepaksaan. Nya belum anu lagi. Biasa adanya dulu. Kena dibujurakan. Yang penting penyaksiannya dulu. Nah, al-minal qadiri, bagi urang nang kuasa. Bihi, dengan dia. Bihi qawaidul iman, qawaidul imani bihi, kaidah-kaidah iman dengan Allah Subhanahu wa taala. Samaniyatun, delapan macam dulu di sini padahakannya. Delapan sifat. Yajibu alal abdi ayyu'allimaha biqalbihi. Wajib atas hamba ayyu'allimaha, inya mengetahui, atau ayya'lamaha, bahwa si hamba itu mengetahui ha akan yang delapan itu. Ya, kaidah-kaidah yang delapan itu. Dengan apa yang mengetahui? Bisa makna ya'lamu tu bisa mengetahui, bisa makna yakin. Asyhadu a'lamu, bisa aku yakin. Dengan yakin atau mengetahui ia. Ha yang delapan biqalbihi, dengan hatinya. Karena tahu tu andaknya di hati. Tahu andaknya di hati. Urang tahu tu karena di hati. Anu jar, bini kam kawin lagi jar. Eh, kadanya pang, laki kam kawin lagi. Tahu, tahu, tahunya. Atau si anu kawin, tahu. Di situ ada rumah, rumah si anu padanya, tahu. Hah? Di situ ada urang bajual minyak harum, lah. Tahu. Nah, nang tahu tu ilmu. Ilmu tu ada kan di mana? Dalam ha? Ketika inya tahu, terbuka ngarannya. Bujur kada? Nang ngaran tahu terbuka. Bilanya urang tu kada tahu, kada terbuka. Urang dipaksa tahu, udah sakali tahu sakit kepala. Pian tahulah bahasa Inggris artinya anu smoking. Sidin kada tahu, pokoknya smoking. Tahulah. Smoking. Apa itu smoking? Pokoknya smoking lah. Sakit kepala urang tu mikirakan smoking tu. Dikira strongking. Inya kada tahu dipaksa-paksa. Kada paham, kada tahu. Tapi kalau inya tahu, oh, smoking tu berokok. Iyalah. Smoking berokok. Mun sudah tahu terbuka di sini. Oh, aku tahu. Terbuka kada? Nah, terbukanya ilmu, ilmu terbuka tuh berarti ada cahaya dalam situ. Nang cahaya tuh bukan seperti ini, tapi kelapangan, rasa tarang hati. Rasa tarang, tarang, ya apa tarang? Tahu sudah dihabari urang, julak jar urang. Pian bajual tanah kalo, tanah pian tu laku, tu ada urang membayari sudah, payu. Pian berapa bajual tanah? Aku ja bajual kada banyak kada, 12 M aja. Payu julak ai. Uma. Gembira kada? Gembira. Terbuka di sini karena tahu, diberi tahu tadi. Paham lah? Tahu. Tahu. Bila tahu tu himung kada? Himung. Jangankan tahu nang itu, ada tahu aja di sini himung kita. Nah, himung, himung. Karena tahu. Nah, itu nang waktu nang tahu itu, waktu nang terbuka tu, itu nur sebukuan. Makanya nur tu kada kawa dipadahakan kayapa-kayapa nang kaya bentuknya, cuma kawa dirasakan. Ai urang kawin, urang buta mata, kada melihat, tapi anaknya ampat lima ikung, buta badudua, bahar aja nah. Tapi terbuka hatinya, tahu hati, nur tahu, oh ini lubangnya, ini tahu. Padahalnya kan lubang, tapi pinandu. Terbuka, oh, iya kan itu. Ini contoh aja supaya paham. Urang menyupir tu nah, mun sudah lihai, biar bapander sih, kawa aja nah. Ayo langsung aja, anak terserempet apa langsung otomatis apa jua tu model refleks itu, karena ilmu tadi mendahului lah. Ya kah? Jadi biar bisa, mun urang nang ahli nur, ahli ilmu, walaupun inya bapander kaya apa, inya lawan Tuhan kada mau lupa lawan Tuhan. Karena inya sudah jadi lawan Tuhan tadi. Di utaknya tuh aura Allah itu terbukanya, terbuka hijab, melihat gawian Tuhan itu nah. Nah, mudahan kita kawa kaya itu. Mudahan kita dibukakan Tuhan. Jadi biarnya ke mana kah bapaling, makanya Rasulullah tuh ahli ilmu. Ana a'rafukum billah, ana a'lamukum billah. Nang paling tahu dua Allah Nabi Muhammad. Nang paling pinandu lawan Tuhan Nabi Muhammad. Makanya Nabi Muhammad tuh biar guring kada pernah lupa lawan Allah Ta'ala. Sehingga ainahu yanam wa qalbuhu lam yanam. Mata Rasulullah itu guring, bapajam, tapi hati Nabi kada pernah bapajam, kada pernah guring. Kenapa? Karena lawan Tuhan tuh itih banar. Mata hati Rasulullah itu kada pernah lepas penglihatannya kepada wujud Allah Ta'ala. Amun kita nang kada lihai ini kan nang belum terbiasa ini, bakisah-bakisah bisa lupa nih. Kada ingat kita, kada ingat kita. Bisa kada ingat kita. Apalagi waktu begayaan, bisa kada ingat dua Tuhan dah. Nah, kalau urang ahli, apalagi Sayyidina Muhammad, ahli sama sekali, kada ada tandingnya. Sidin mulai lahir sampai sekarang kada pernah lepas penglihatan sidin, mata hati sidin kepada Allah Ta'ala. Han Rasulullah. Jadi biar mata ke sana, urang ahlinya itu melihat. Makanya Nabi itu melihat ke muka sampai ke belakang, melihat ke bawah tambus ke atas. Mun kita ini kan melihat ke bawah sampai kada tambus ke bawah. Nabi ini melihat ke bawah, tambus ke atas, melihat ke atas, tambus ke bawah, berputar sealamannya nah. Penglihatan Nabi aja. Inna arsalnaka syahidan. Nabi menyaksikan Allah dan menyaksikan makhluk. Allah disaksikan sidin, makhluk disaksikan, makanya ngaran syahid mutlak. Nah, itu. Ini tadi, ilmu tadi. Jadi kita wajib mengetahui ilmu, wajib belajar ilmu. Nang delapan tadi. Karena nur, ilmu nur. Lamma kana awwal wajibin al abdi ma'rifatullahi ta'ala. Manakala adalah awal wajib Allah atas hamba, yaitu mengenal Allah Ta'ala. Jadi awaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Tapi kada sempurna mengenal Allah kalau kada badahulu mengenal Rasulullah. Karena pintu jembatan menuju kepada mengenal Allah, yaitu pintunya, jembatannya mengenal Nabi. Nah, manakala orang mengenal Allah Ta'ala, si hamba tadi, syara'al musannifu yatakallamu ala ittisafihi ta'ala bis sifati samaniyati. Maka masuklah si musannif itu berkata, membicarakan ala ittisafihi ta'ala, atas sifat-sifat Allah Ta'ala. Bersifat bis sifati samaniyati, dengan sifat yang delapan tadi. Annahu ta'ala hayyun. Pertama, Allah Ta'ala bersifat hayyun, hidup. Hayyun. Apa itu hayyun? Hidup. Hadza huwal ismu, ini nama. Hayyun tu ismun. Asma Allah Ta'ala hayyun. Ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta. Ya Hayyu, Hayyu ismullah. Bahkan ada dikatakan oleh Imam Nawawi, salah satu ismul a'zam yaitu Ya Hayyu Ya Qayyum. Lalu dibaca subuh ya kalo, nang rancak kedengaran mic sampai ke sana nih. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta. 40 kali dibaca. Jangan ya hayuku, ya hayu, jangan ya kayuku, ya kayumu. Ya Hayyu. Kalau hayya, hayya 'ala shalah, itu bukan makna itu hayya isim fi'il, ay aqbilu. Kalau Hayyu hidup, nama Tuhan nang maha hidup. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa anta. Jangan baca ya, wadah kami sana ada di mana itu. Ya Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa inti, la ilaha anta nya inti. Hayyu Ya Qayyum, la ilaha illa inti. Kaya kawal tu inti. Nah, Hayyu itu isim, asma Allah, ismullah. Wa amma sifatu fahiyal hayat. Nah, jadi Hayyu itu, Hayyun itu ngaran Allah. Adapun hayat sifat Allah. Hayyun isim Allah Ta'ala, nama Allah. Adapun sifatnya hayat. Ya kalo wujud, qidam, baqa, mukhalafah, ya kalo apa? Wa ba'du fa'lam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi ishina sifah. Wallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi wa qaimun ghani wa wahidun wa hayy qadir muridun alimun bi kulli syai' sami'un lil basir wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun tantazimu fa qudratun iradatun sam'un basar hayatun ilmu kalamun istamar wa jaizun bi adlihi wa jaizun bi fadlihi wa adlihi tarkul li kulli mumkinin ka fi'lihi. Akhir awam. Nah, sifatnya hayat, namanya Hayyun. Binaan ala annal madhkura fil matni sifatul ma'ani. Lalu dingarani hayat itu sifat ma'ani. Kan sifat 20 itu kan terbagi empat. Ada nafsiyah, ada salbiyah, ada ma'ani, ada ma'nawiyah. Kalau sifat nafsiyah satu, sifat wujud. Itu nafsiyah. Wujud itu artinya dirinya Allah. Sifat adalah mengatakan wujud itu. Tuhan yang mengangkatnya. Itu berdiri kepada zat. Kan banyak nang pusing dah mulai. Banyak nang pusing dah mulai. Nah, ya. Ya Allah. 2 bulan kada paham-paham bisa nah jar. Dan ini Lah. Tauhid ini jangan dipikirakan. Allah Ta'ala ada, mustahil tiada. Sudah ai. Jangan dipikirakan lagi, pokoknya ada kaitu nah. Paham lah, pian? Dan Tuhan itu adanya tidak didahului oleh tiada. Artinya, adanya Tuhan tidak pernah didahului oleh tiada. Artinya, Tuhan tuh kada pernah kada ada. Jangan dipikirakan lagi. Kan Tuhan tuh mustamirul wujud. Terus-terusan ada, kada pernah kada ada. Jangan dipikirakan dahulu Tuhan tuh dasar ada. Berarti sebelumnya tuh ada. Jangan, sebelum tuh pernah. Nah, bila berpikir itu gigilaan, percaya aja. Itu kada perlu dipikirakan, kada disuruh mikirakan itu. Cukup diketahui Tuhan tuh ada. Dan aku ini diketahui oleh Allah. Dan aku bisa ada, bisa kadada. Dahulunya aku kadada, sekarang aku ada. Nanti beberapa tahun akan datang, aku kadada lagi. Artinya dikapit oleh dua tiada. Asalnya tiada, lalu ada, kembali kepada tiada. Jadi hukum ada, wujuduhu kal adam, adanya kita sama seperti kadada jua. Kenapa? Begarak aja kita digarakakan orang, malihat aja dilihatakan orang, makan aja kita dirasaakan orang, mananam padi aja Tuhan jua yang menumbuhakan. Samuaan qul kullum min indillah. Kadada kita ini hukumnya. Hukumnya kada ada. Nah, jangan dipikirakan Tuhannya. Nah, kayapa Tuhan lah jar. Sakit kepala pian. Bungul lagi, jadi gigilaan kena. Nah, untung ada Rasulullah. Liwat Rasulullah kita memandang keadaan Tuhan, adanya Tuhan nampak di wujud Nabi Muhammad. Lalu nang kita gawi ini apa? Bersyukur aja lagi lawan Allah liwat Nabi Muhammad. Basalawat kita lawan Nabi, baasikan lawan Nabi. Nah, itu nang, jadi kita melajari tauhid ini di mana ujar wahini tu apa, maaplikasikan apa guru anda? Maaplikasikan kah? Kemana kita maanuakan, maarahakan supaya kita ini lawan Tuhan asik? Kemana kita maanuakannya? Makanya Allah itu ada, mustahil tiada. Dalilnya Sayyidina Muhammad. Lalu kita ke Nabi bukahnya supaya kita ini asik lawan Tuhan liwat Nabi tadi. Karena sesuatu kada kawa kita maanuakan Tuhan kepada sesuatu, kada kawa, kita musti lawan urang nang kada pernah lepas lawan Allah Ta'ala. Siapa nang kada pernah lepas, kada pernah berpisah dua Tuhan? Sayyidina Muhammad. Ka situ kita mengarahkan kita supaya sampai kepada Allah. Kita mengharapkan ke langit, langit kena hancur kiamat. Nabi Muhammad kada bahancuran. Cuma sekarang ini pindah ke alam barzah, pindah aja. Nur sidin kada bahancuran. Kenapa? Karena nur itu senantiasa ta'abbud, bekenakan, anu, asik di hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Semuaan akan hancur kecuali zat Allah dan rahasianya, nurnya, nur Allah nang selalu, Nur Muhammad ini nang senantiasa bazat Allah, itu nang kada dihancur Tuhan, karena itu kenyataan, mazhar daripada kenyataan wujud Allah. Ini nah, apa ngarannya ini? Ini ngarannya tutup. Masa kada tahu nih? Tutup cangkir. Pina bingung barataan, hanya berapa menit bisa tauhid ya, Bu. Waduh. Model kaya nang model memikirakan. Hanya berapa menit sih aja. Pina kada, mulai kada pinandu lagi, mulai kada pinandu. Ini tutup cangkir. Nah, tutup cangkir. Tutup cangkir ini kenyataan daripada kaca. Ini apa ngarannya? Kaca lah. Nang apa ngarannya? Keramik. Nah, ya kalau tutup cangkir kenyataan daripada keramik. Nang kita lihat ini keramik kah, tutup cangkir kah? Hah? Aku batakun bujur-bujur nih. Tutup cangkir kah nang kelihatan ini, keramik kah? Hah? Kenapa? Keramiknya di mana? Yang betul aja. Yang tampar nih. Bujuran nih. Jangan nganga kaya itu. Iya kalo lah. Nang dilihat itu secara zahir kita melihat itu cang, tapi dalam mata hati kita ini kerak. Kada mungkin tutup cangkir ini berdiri di lain pada keramik. Sedang keramik itu yang dibentuk menjadi tutup cang. Paham kah? Han? Hah? Nganga aja ini. Tampar. Mesti paham. Nah, ini ilmu tauhid, ilmu kalam. Iya kah? Kena sambungannya pulang. Apa belum sudah berbunyi itu belum juga. Artinya kesimpulannya jangan dipikirakan. Kita liwat Rasulullah aja sudah. Nah, di situ amun Tuhan kuasa, kenyataan kuasa Allah ada nampak di wujud Nabi. Amun Tuhan bersifat bernama Qadirun, nampak Qadirun Tuhan ada di Nabi. Mun zat Allah Ta'ala tu maha kuasa, bernama Qadirun, nampak zat Tuhan tu ada di wujud Nabi. Berarti Nabi itu kenyataan, kenampakan kekuasaan Allah. Nang kita lihat mata hati, oh ini pang kekuasaan Allah, kenyataan kekuasaan Allah nampak di situ. Tapi Nabi Nabi jua, Tuhan Tuhan jua, ya kah? Kenampakannya. Tuh nah, ada kalo film jalan apa ngaran tuh nang cahayanya itu ke mana, ke layar tancap, ya kah? Jadi itu layar tancap itu kenyataan daripada isi proyektor, paham lah pian? Jadi proyektor proyektor jua, layar tancap, cuma nang kita itihi layar tancapnya kah, isinya itu kah? Taliur sampai nah. Ayo. Nang kita itihi itu isi daripada nur daripada cahaya nang ada di proyektor itu. Oh, cahayanya nang kaya ini. Sekalinya cahayanya itu kita lihat sekali dihantamakan ke layar tancap tuh. Sekali ini pang makna daripada cahaya. Oh, film Dono Kasino Indro umpama, ya kah? Paham kah? Paham lah? Nah, Rasulullah itu kenyataan daripada proyektor Allah Ta'ala. Lalu filmnya di awak Nabi itu, iya film. Sekarang layar tancap tuh bermain lah. Bermain lah. Mana? Nah, ini mulai mauk tuh pikiran. Layar tancap tuh bermain apa kada? Hah? Apa yang bermain pian? Hanya 2 menit kisah tauhid sudah pina nyanyuk jawaban. Layar tancap tuh nah, nih layar tancap nah, nah. Dianukan nah. Bermain lah inya. Nah, bermain tuh filmnya ini apa aja. Kalau pun umpat kada mungkin kaya itu. Aduh, tampar nih. Paham kah? Kita menonton aja, makanya asyhadu dua kalimat syahadat. Aku menonton, aku menyaksikan, paham lah? Nah, ya kalau menyaksikan aja kita nih gawian Tuhan nampak di wujud Nabi Muhammad. Nah, adapun gawian kita nang ini, karena layar tancap itu ada di andak Tuhan di awak kita. Gawian Nabi Muhammad tuh lah nampak di awak kita. Iya, nur Nabi Muhammad diandak. Nah, isinya nur itu gawian Tuhan. Han jelas kalau sudah. Nah, nganga. Nah, diandak Tuhan di sini, wa'lamu anna fikum rasul. Diandak di sini. Gawian nur itu beribadat. Jadi kalau ada orang jalan nur, kada beribadat, kada sembahyang, salah jalan. Ya kah? Nah, diandak Tuhan nur tok di Udin nih, Nur Muhammad diandak di Udin. Lalu seakan-akan Udin nang beisi nur, padahal kada. Nur tu ampun Nabi Muhammad, berarti Nur Muhammad. Nang bermain tu Nur Muhammad tu apa isi nur itu? Isinya tu perbuatan Tuhan, gawian Allah Ta'ala itu. Ya kah? Iya kalau guru. Nah, lalu rami ai. Kita ini menyaksikan aja gawian Tuhan, nampaknya di Nur Muhammad. Nah, awak kita ini, ini Tuhan jua memainakan, nah. Oh burung, nyanyikanlah. Bujur kada? Bemain nah. Kada ada nur tadi. Nur itu gawian siapa? Gawian. Nah, itu tak. Paham jua kah? Pina anu, pina model bingung. Jangan dipikirakan ini. Jangan dipikirakan. Ingatakan ni berkat Nabi Muhammad. Nah, itu aja salawat dibanyaki sudah. Melihat, oh, ini berkat Nabi Muhammad, ini berkat Nabi. Berarti ini gawian Tuhan, ini Tuhan nang maulah. Selesai, kada pusing kepala. Oh, gawian Tuhan. Apa yang digawi Tuhan? Nang pertama, ia maulah nur nang itu. Nur jadi itu, nur jadi ini, itu gawian Tuhan. Selesai. Jangan dipikirakan lagi. Wah, oh. Kayak, mun dipikirakan, mucai sorangan. Amalnya sudah jelas ya, salawat dibanyaki, sembahyang, baibadat sudah, musyahadah, ini berkat Nabi Muhammad. Bila berkat Nabi Muhammad itu gawian Tuhan, selesai sudah. Kada repot-repot. Sampai Azrail gini, oh, ini gawian Tuhan jua, nur jua sebukuan nang itu. Selesai. Selesai. Ya kah? Selesai. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Selesai kada? Kena sambungannya pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'suma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. La tufarriq bainana wa baina habibina Muhammad fid dunya fi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana, rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Subhanaka ya salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.